Ag gynnawn, ag yr o'n y Beatles, yr Eich, be bian a dyn ys imi ffyg brechdig, ba Hoddan, Òran, Eich, ba dyr mwloch na charts, as yn ilan a sio. O, la beth ni'n siŵr i gael beth ni'n siŵr o'ch o. Hwyl y siwniach yn hwyl y siwniach, hwyl y dyniach can yw. Snad fel y gihara. Yn aid, ne lef siwn y fforwm, se hannig cwn fod, sa dy gys man ys cod, gan y fog al y gael. Batach is caiach yn hyf a syfalu, chai mi sy'n aras, nach ni sy'n gyf cael, syfatyn y fodge, chai cwys mach a odw, sy'n rhan bet y fod, hwn y siod at yn ard. Gachaiach is syfatach bin art eft y chasy, hor y leith as ysbaran o tastan, ar o ffôn i gyhwnt yn nuair a llawn. Erig yn o'n chan y ffôn sgwr cwys yn yn odw, sanis gan y fod, gyl y fôl eich yn air. O tymatach sa geri, chadje tiri cenan, slwyd e oeisiad, hwyd i gefach o ar, cha chwyl ys chatlemi, sa nac ym ym hebar, chan tylus am ffôn i gred, defiol y feth dar. Ar o'na ac yn yw. Chaiach o siol ty cyrmys et y goel, ar yw slet opi, byg y fôn at o laf, na'r hocus dy ffôn, na'r chwain at y toel. Di ffysec y fod, des cogwyd sy'n graf. Na'r hanig yn harafod, yn ahwion yn garabad, gynnyr gyn ar apl, ar o calac i'r ffas, mae'r rink yn achwylan, a'n ysgyn am y chyn. Goffint mi chwtloi, cha fi maid yn sy'n tal. Ba fos yn afrwyd a syfahig yn wysyn, nyr chain yn wysyn, ma'n gwyrst yn y ga, hwt y chaiach i syfada, nyr gwyd at y machu, ma'n yr mi sy'r mi fialwg, sy'n affchai y ga. Ma fasyn rhan i'n blaen, sy'n chandir ein am chyn, ach nis mi gaisio, gwrdd cyntiach mae'r fa. Cymwn am chyn, sbesiw dyn an y ffwynach, ystis i mi gaif, ma bislwg as ni ga.